Aku mau ngomong. Sebenarnya aku sebenarnya sebenarnya kenapa sih itu orang? Se Siap-siap aja sekarang. Kenapa dari tadi kamu ganggu aku? Saya emang menderita penyakit batuk kayak gitu, Pak. Aku nggak bermaksud. Saya anak yatim piatu, nggak punya uang, nggak punya rumah, Pak. Maaf ya tadi aku udah bentak kamu.